ТӀаккха цул тӀаьхьа дийци тавхьид кхаа декъе декъалуш хилар. ТӀаккха и кхаа декъе декъар хьокъехь, иза нийса дуй, даций, цуьнан бух буй, баций, тӀаккха и дуьххьара декънарг, кхо дакъа цунах динарг мила вуй бохуша, дуккха бес-бесара нехан цу хьокъехь къамелаш хеза. ТӀаккха цу хьокъехь дерг муха ду? Кхаа декъе тавхьид декъар Къуръан чохь кхо дакъа ду шуна тавхьиде аьлла аят дац, я хьадисехь цхьа а хьадис дац. Амма Къуръан чохь, хьадисехь а тавхьид юьйцучу хенахь, иштта кхаа кепара йийцина ю-кх и тавхьид. ТӀаккха Ӏелам наха вайна и Ӏамо, цунах кхета атта хилийта, оцу юкъара хьа а эцна, хӀокхахь юьйцуш ерш Делан цӀераш ю, Делан куцаш ду, хӀара цхьа дакъа ду тавхьиде. ХӀокхахь Далла гӀуллакх дар дакъа дуьйцу. ТӀаккха хӀокхахь Дела хилар массо а хӀуманна куьйгалла деш верг дуьйцу, хӀара кхин цхьа дакъа ду аьлла. Иштта кхо дакъа дина цунах. Вайна атталлина дина хӀума ду иза. ТӀаккха хӀокху тӀехь далил дац цу хӀуманна, аятехь, хьадисехь хьахийна дац бохуш долу хӀума муха хӀума ду? Масала, и къамел дечуьнга ахь хаттар дахь, ламаз карадоккхуш дерг маса хӀума ду алий. Цо хьуна жоп лур ду, муьлха мазхӀабехь цо ло хьаьжжина, я муьлха кхетамца ло хьаьжжина, башхаллехь цо лур долу жоп, 5, 6, 10, 20 шена луург алийта. Цо мел алахь а, и цо аьлла долу жоп, цо и жоп ма деллехь а, юха дуьхьал хатта, хӀоккхул ду аьлла далил мичахь ду? Хьуна Къуръан чохь я хьадисехь цхьана а меттехь карор дац, хӀоккхул хӀума ду ламаз карадоккхуш дерг аьлла. Да, дац иштта. Мичара девлла уьш? Ӏелам наха вайна атталлина схьаэцна-кх оцу Къуръан чуьра, хьадисера схьаэцна, вовшах а тоьхна, хӀоккхул хӀума ду ламаз карадоккхуш дерг аьлла. Вайна охьадехкина уьш, вайна Ӏамо, дагахь латта атта хилийта. ТӀаккха хӀорш ша-ша ду дийцина. До цхьана аятехь хӀокхунна ламаз карадоккхар дийцина, до кхечу хьадисехь вукхунна ламаз карадаккхар дийцина, вукхахь кхидерг дийцина. ТӀаккха Ӏелам нах хӀорш дерригенах чекхбевлла болу Ӏелам нах хӀорш дерриге схьа а ладой, деккъа хӀорш охьадохку хьуна. ХӀоккхул хӀума ду ламаз карадоккхуш дерг олий. ТӀаккха хӀокху хӀуманна хӀара хӀума бидӀат ду, я хӀара хӀума иштта декъа мегар дац, я мичахь ду кхунна далил бохуш долу къамел, и цхьа кхетам боцу къамел ма ду. Иза ду тавхьид хьокъехь. И цхьаъ ду. ШолгӀа, тавхьид кхаа декъе екънарг Ибн Таймият ву, иза и ву и бидӀат юкъе даьккхинарг, дуьххьара и екънарг и ву бохуша, и къамел хуьлу. Цкъа делахь, и Ибн Таймият яа хилчи, я кхин хьамма яа хилчи, вайна цу юкъахь цхьа а башхалла яц. Вай хӀинца ма-аллара кхетамца вайна атталлина охьадиллина хӀума ду иза, вайна лаахь ца лаахь коча доьллина хӀума дац, вай кхо декъе ю аьлла вай оцу кепара ца йийцахь, Къуръан чохь, хьадисашкахь вайна иштта и кхо дакъа ду-кх вайна карор дерг. Кхин хӀума дац. Амма шолгӀа делахь, и екънарг Ибн Таймия ву бохург, иза йоккха харцо ю. Харцо хилар совнаха, кхетам боцу къамел ду. Ибн Таймия я цул хьалха хилла болу Ӏелам нехан жайни чу а ца хьаьжжа, я и тавхьид йовза а ца йовзуш болчу нехан къамел ду иза. ХӀунда ду? Ибн Таймият дуьнен чу а валале, масийтта бӀе шо хьалха хилла волу Ибн Мандах, имам Ибн Мандах, цо шен Китабу Тавхьид олуш долу жайни чохь йоькъуш ю иза. Абу Хьанифат, иштта дуккха Ӏелам нах бу Ибн Таймият дуьнен чу а валале, бӀе шераш хьалха хилла бу уьш. Цара йоькъуш ю тавхьид кхаа декъе шайн жайнеш чохь. ТӀаккха хӀара Ибн Таймият екъна ю дуьххьара бохург, иза деккъа жехӀалалле, харцо юьйцу къамел хуьлу цунах. Амма вуьшта аьлча, вай ма-аллара, цхьа а хӀума кӀел дуьтуш хӀума дац иза. И кхо дакъа ду ахь цунах аьлчи а, ца аьлчи а, и ю-кх и тавхьид. Ахь цу кепара йоьшур ю-кх иза Къуръан чохь, хьадисашкахь йоьшучу хенахь. И кхо дакъа хьуна лаахь ца лаахь, деша дезар ду-кх, цхьа дакъа, ши дакъа, кхо дакъа бохуш, дагара-м дийр дац ахь уьш, амма ахь дӀадоьшур дерг, цхьанхьа и дерриге хӀума карахь дерг АллахӀ хилар, ша и цхьаъ хилар, и дакъа доьшур ду ахь, цхьанхьа цунна тӀе хӀоттур ву хьо, вукхахьанхьа дерриге Ӏибадат АллахӀан бен дан йиш ца хилар, и шолгӀа дакъа тавхьид, оцу Ӏибадатехь АллахӀ цхьаъ ван везаш хилар, цу тӀе хӀоттур ву хьо. КхоалгӀа долу декъехь АллахӀан цӀераш, АллахӀан куцош уьш цуьнан бен дала йиш ца хилар, и санна цӀераш куцош кхин цхьанне а ца хилар, цу дакъана тӀе хӀотталур ву хьо. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, ахь оьшург ю иза, кхо дакъа ахь ца бахахь а. Делахь, вай хӀара билгалдеш дерг, цу гонахьа хьийзаш болу и харцкхетам буй, и бидӀат дуй я, и дуьххьара, и кхо дакъа динарг Ибн Таймия вуй бохуш дерг, и харцкхетам, и ду вай билгалдеш дерг.